Jæja! Komið tími til að færa þetta þessu upp á annað level. Hér hjá Arnór.is. Við erum komið með alvöru jóladagatal. Og hvað ætli sé í glugganum í dag? Krakkar. Já, hver það nema? Richard Kleiderman. Hvað haldið hafið borðað í dag? Í hádegismat? Er maður það kannski að fara að fá sér sushi bráðlega? Já, Komið langt síðan. því nú ég í Danmörku og þar ekkert sushi. Af því þeir eru bara með eitraðan fisk í Kattegat. Já. Sem borða bara piss og kúk. Já. Þá held ég að höfum þetta bara ekki lengra í dag. Það var búið að segja mér að þuluklifin var svo Agnar Smára. Ég minnst þetta bara mjög stórt með það sem ég held. Núna komin þriðjudagur og þá komin tími til að kveikja á. Á Arnórskertinu. Á Arnórskertinu eina sanna. Fyrsti þriðjudagur í aðvendur yfir að kveikt á Arnórskertinu. Það var Sankti Arnór sem kom þar með fyrstu kertin til Íslands. Þau voru búin til úr eyrnamerg. Og hann kom líka með fyrstu sixpensana. Af því hann gaf Jesú sixpensa. Hann vildi oft gleymast af því að Jesú fekk úlingaveikina mjög snemma og vildi ekki vera með þessa sixpensa sem hann hefði fengið hann á sengina í gamla daga. Svo kynntist hann Mirru. Þau eru góðir vinir. Því að Mirra er íslenskt kvenmannsnafn. Við þurfum ekki að vera alveg eins og Arnór. Já, ég ætla að segja frá jólasveininum sem ég sá í gær. Hann var ótrúlega fyndinn. Þú verður að vera hérna. Ok, það var hann var að segja hérna, ég ætla að syngja næsta lag sem heitir Ég sá mömmu kissa, hvað heitir það eftir? Ég sá mömmu kissa, og þá byrjuði svona litlu frekju og krakkarnir hefst Mömmu kissa jólasvein! Og hann já, hvað eru margir hérna sem hafa ekki séð mömmu kissa jólasvein? Og það réttur alltaf margir krakkar upp hönd. Svona, mynd. Og hann já, það var bara komið tími til. Og allir krakkarnir voru að reyna að ýta mömmu sinni upp á svið og hann tók ykkur svona mömmu sem hafði engan húmor fyrir þessu. Og dró hann svona upp á svið. Og hann já, við byrjum þetta svona að ég stend svona hinn með yfir götuna og sé svona álitlega mömmu og gerir svona. Og þá gerir mamman á móti, alveg eins. Og hún svona eitthvað. Og því að hennum fannst þetta ekkert fyndið. Og þá vippaði mig til hann og segir, á ekki að smetla einum á kinnina á mér. Og það er það sem við jólasveinarnir köllum að höstla. Og allir fóru að hlæja óslega mikið og hún bara eitthvað, engan húmor fyrir þessu. Og svo já, kysstu mig hérna, kysstu mig á kinnina. Slepptu mér! Og hún svona eitthvað pínlítinn og hann hélt henni óslega fast. Og hvað kom svo aftur? Nú glemma ég. Það var mjög fyndið. Og ég stóð þarna ein og skríkti með frekjukrakkanum. Fremst. Var þetta bara svona leið til að fá mig til að kissa á kinnina? Já. Ok. En það verður spennandi að sjá hvernig Richard Kleiderman kemur við sögu í þættinum í kvöld. Þá held ég bara að við köllum það bara gott hérna úr Hvassaleitinu og hittumst aftur hress og kátt á morgun með nýtt og skemmtilegt jóladagatal fyrir ykkur krakkar.